Hoy les voy a dejar 4 ejercicios que son de los ejercicios que más me gustan para el bruxismo, haciendo la anotación que pueden ser 100 ejercicios. Hoy les voy a dejar 4 para que tengan este video y lo pongan todos los días y hagan sus 4 ejercicios. Vamos a empuñar la mano, cualquiera de las dos manos, y la vamos a poner acá, en la parte de adelante del cuello, acá. Y estando en esta posición, con mi espalda tocando el espaldar del asiento, los 2 pies tocando el piso. Yo no puedo hacer esto ni jorobada hacia adelante, ni con la pierna cruzada, ni con los hombros tensos. Pongo mi cuerpo en una posición que es la correcta para trabajar. Empuñamos la mano y la ponemos acá. Y estando ahí, bajo la mirada y encuentro un tope. El tope es el dorso de mi mano.